Bueno, ustedes, entonces estamos en un nuevo video aquí en nuestro canal Soy Chapín. Les brilla un poquito los ojos, no tanto. ¿A quién le brillan los ojos? ¿A la Sandra? A todos. A mí no, mis ojitos son verdes, calmate, papá. Me veo como lobo, ¿no? Se me apura Tacuacín. Sí. El día de hoy nos venimos para la playa. Vamos para la playa a curarte el alma, porque hasta ahí Ese baile igual que Ludwig, mira, hasta así le hacen, se come bailadito. Parece bailando la gallina. La gallina, ajá, Jalita por aquí, Jalita por allá. baile aprendieron. Con ese baile bailan todas las canciones. Aquí está mi amiga Yomara. Sí, nos acompañó el día de hoy. Pues sí, entonces el día de hoy nos acompaña Yomara, nos acompaña Sandra, Nelson y por aquí Dora, la exploradora. Betty la exploradora. Betty, la exploradora, pues sí. El motivo por el cual estamos acá, ya que los suscriptores lo pidieron. Así es. Personalmente a uno de los integrantes se le mandó un chat, se le Así dijo, es. oye, ¿por qué no hacen una fogata a la orilla de una playa? Cuentan Contando cuentos, historias. cantan Entonces se ha canciones y cumplido vamos a hacer eso. y estamos acá. Cante, ¿vamos? a ver. Ajá, acá venimos a demostrar nuestro Bello país. potencial. Cuidado, que al país. Y que la panza está en forma, pero de ballena. Nelson le quiere enseñar tus músculos que no tiene, va. Pero bien, un poquito más o menos ahí, va. Cabal. Ahí vamos. Hoy venimos a compartir aquí con las chicas, vamos. Vente. Unite al grupo, Yoma. No seas chiviada, Yoma. Venite. Unite, morenita. Venite, morenita. Cuando salió un video, a mí ¿te lo dije o no te lo dije hace rato? Ahorita que está la Yomara aquí, vamos. Ajá. Un suscriptor me escribió, mi amigo, vamos. Ajá. Le mando un saludo. Yo estoy dando un saludo a ese amigo porque ya sé quién es. Ajá. No. Digo, oye, mira cómo me gusta la Yomara, la que los acompañó. La morenita, dice. La morenita, dice, cómo me encanta la morenita, dice. Ahí te voy a dar el número, dije yo, pero no lo tengo a vos. Es un planchero, Es un planchero, No, de ya. veras. Pues sí, ustedes, entonces, ¿qué vamos a empezar a juntar la fogata o todavía vamos a esperar otro rato más? No, al Vamos a rato. esperar un ratito. Ahorita nos vamos a ir a meter al agua. No. Qué rico se siente En lo estar que aquí en la empieza a playa. arder el fuego, ¿verdad? Ellos se quieren meter al agua a estas horas. Sí. Hay Sí. mucha gente todavía aquí en la playa, si puedes Sí, enfocar de en la veras. parte de atrás. Vamos Hay a, bastante gente allá. vamos a ver. Ya se están yendo, vamos. Sí, pero hay personas que se quedan en la playa. Ah, sí, aquí se va a quedar un montón de gente. Pues sí. Solo esperamos a que cuando juntemos el fuego no se vaya un abrazo y caiga en las champas. porque Ajá. Pero igual no lo tenemos que juntar Vamos aquí a adentro de la champa, ¿va? Aquí adentro de la champa. Digo yo o no. Sí, no. Bien. Pero lo que pasa es que puede agarrar fuego. Entonces yo digo que mejor allá bien. Imagínate que agarre fuego hasta de hora, vamos a tener brasa. Y sobre la orilla porque vamos a estar acá así Muchachos, ¿cómo se sienten andando a estas horas de la noche? Ya casi las 7 de la noche aquí, va, muchachos. Hace un año fue que venimos, ¿verdad, Yomara? Hace un año venimos solo nosotras con un amigo que nos trajo en su troca. Bueno, era ¿Eso? anteriormente fue novio de ella, pero fue hace un año, hace tiempo. Ajá. Fue un novio de ella. Entonces nos trajo, pero solo andaba ella, el novio y yo y mis dos niños. Y la troca se le quedó, se le enterraron las llantas. Y nosotros para empujar, Quita la doble y si zampa de largo y cuando la quiso ver sacar. Sí, pero él dijo, es que tengo la doble. Y se metió y que no le servía la doble y no la sacábamos. Le pusimos tablas, le empujábamos y yo casi lloraba porque era noche y no nos podíamos seguir. Y Ajá. mis niños, mami, vamos, nos va a salir un monstruo, decían. Monstruo. Muchachos, ¿qué se va a sentir ya más noche, Mira, muchachos? pues, yo en lo personal, o sea, yo soy hombre, babos. Ajá. Pero los hombres también tenemos miedo a veces, babos. Ajá. Porque estamos casi como a 1 hora o 40 minutos de nuestras casas. O sea, para Caballero, babos, o Ajá. más. Entonces, la distancia, o sea, y no, aquí no conocemos a nadie, entonces se siente algo Bueno, como casi peligroso. Lo que tenemos que tener cuidado es porque en la noche no andan salvavidas. Ajá. No tener cuidado en poner una orilla. Porque si no la traes, mucho cuidado porque venimos. No nos ahogamos, hoy sí nos vamos a ahogar. Ajá, no, porque es que hay alfaque, ¿verdad? Y eso te jala para adentro. Y ahorita ni se da Sin cuenta que uno se dónde dé hay. cuenta. Sandra, ¿y quién está diciendo que nos vamos a bañar? Pues Ay, Dios, ahorita muchachos, meterse ahí está Las frío. tres trajimos traje de baño y nos vamos a bañar, aunque ustedes no se bañen. Vaya, pues, La me llega. diversión no se termina solo porque Nelson no se quiere bañar. Ajá, nosotras nos bañamos que sea nosotras tres.
Eso, me llega ese pique. Sí. Entonces que yo sugiero de que vayamos a hacer la fogata, ¿o qué dicen ustedes? Todavía no, muy luego. Y de último el baño, ¿verdad? Porque vamos a hacer unos angelitos, como le llaman, malvaviscos. Malvaviscos. Unas cositas así, se le mete el palito y ya. ¡Ya! ¡Ya! ¡Está grabando! ¡Ya! Bueno, seguimos acá y vamos a hacer la fogata porque nos está costando juntar la leña. Muchachos, ya hablan algo fuerte porque aquí estamos a la orilla del mar, entonces por el sonido tal vez si hablan muy bajito no se les va a escuchar. Exacto. Bueno, entonces continuamos aquí ustedes, como ustedes dan cuenta, ahorita ya entró completamente la noche, estamos a la orilla de la playa, no sé si alcanzan a ver o a escuchar lo que es el zumbido. Por ahí apareció alguien, es Nelson, ya me había confundido con algo tenebroso aquí a la hora de la noche. Es cierto que soy feo, pero no exageres, compadre. ¿Qué pasó, Sandra? ¿Estás tirada directamente? Sí, es que vamos a encender la fogata, pero es que hay mucha brisa. Hay mucho viento y no sé si nos... Mira cómo se hace el para la Beatriz. Aquí están mis compañeras intentando encender este fueguito. Espérate. Háganme, ¿por qué no me hacen así todos juntos? Lo que pasa es que hay bastante viento. No sabemos cómo. Mucha. Ya, mire pues, yo pienso que le echemos un poquito de gasolina. ¿Pienso yo? Un vasito. Pero no tiene que ser vaso desechable, tiene que ser de esos ¿cómo se llama? De los envases desechables. Sí, pues desechables, sí. Pues sí, entonces cuéntenme, chicas, cuéntenme cómo se sienten a esta hora de la noche aquí a la orilla de la playa. ¿Sienten miedo? No la mujer. ¿Se sienten emocionadas por la hora? Pues en realidad no estamos tan solos que digamos, porque observen allá al fondo tenemos una casa. Esa casa la alquilan de alguna persona de ser, ¿verdad? Entonces la alquilaron y siempre hay gente y personas que vienen aquí a pasar la noche a la orilla de la playa con su familia. Entonces, amigos, para nosotros es un gusto estar por aquí. Aparte de que no sé si ven allá, van otros alumbrando. Son personas que vienen a pescar, así se ve. No se sabe exactamente. Unos animalitos que le dicen ¡Correlones! corrilunes. Ajá, porque a esta hora empieza a salir el chiquirín que le dicen. Ajá. Bien ricos, son como cangrejos. Son bien ricos. En arroz. Así. Bueno, y también otra de las cosas es de que perdonen ustedes por si ven demasiada luz, rojito los ojos de las chicas, pero es porque tengo una luz aquí apoyándome. Y quizá más adelante vamos a mejorar con lo que es la iluminación para grabar más chilero de noche, ¿va, patojas? Sí, es que hay Mucho viento. Como que ya aumentó el viento, ¿verdad? Sí, la verdad que sí. Bueno, entonces, como les iba diciendo, probablemente más adelante trataremos de mejorar con lo que es la iluminación. Y ustedes díganos ahí qué tal, cómo les va pareciendo el video. ¿Qué les parece estar viendo algo aquí? Ya que Agarrando corrilunes, mira cómo corren. Mira, yo quiero que agarre. ellos andan agarrando eso, va. Cabal. Pues sí, entonces, bueno, ojalá que sí podamos ustedes. Claro que vamos a poder. La cosa es encender esto. Yo pienso que media vez se enciende ya no se apaga, ojalá. Bueno, entonces miren aquí la lucha que estamos haciendo por tal de encender la fogata aquí a la orilla de la playa. No la vas a dejar caer el sol porque hay un volando va a salir. No, pues, cuidado, patojas. Mira, no vayan a pensar de que nosotros nos echamos esta corona. Esta botella la encontré allá. Ajá. No encontré, o sea, aquí es normal, es playa de tomarse una cervecita, pero nosotros no. Ajá, cabalmente. Mucho. Cuidado ahí, chica. Sandra, quítate de ahí.
Qué chilero, mucha. Vamos a esperar de que se vaya el olor a gasolina. Ajá. Porque si no nos va a hacer mal, entonces vamos a esperar un ratito que se vaya. Ok. Bueno, entonces pónganse ahí, les voy a tomar una foto. Pónganse ahí bien alegres. Les voy a intentar tomar una foto desde aquí. Nelson, allá por la esquina de la Yoma, mira. No, yo me voy a acostar aquí, ¿ve? Ah, vivo, pues. Ah, Pilas, pues, así bien alegres, mucha. Listo, la foto. Ahí está. Otra, pues, otra. ¿Listos? Ahí está. Eso. Mira, pues nosotros aquí andamos motivados, vamos llevándoles un buen video. Algo diferente a todo lo que hemos hecho. Ajá. Nada de cultivos. La comida dice la gente que aburre, pues ahora aquí estamos, vamos. Ajá. Muy pronto verán nuevos videos con más alegría, como siempre, vamos. Cabal. Como me hubiese gustado que estuviera Jackie aquí, Dani, Freddy y todo el grupo, vamos, pero lamentablemente no todos tenemos el tiempo así, que coincidamos todos juntos. Ajá, cabalmente, así es. Pues sí, entonces, ¿qué? ¿Cómo te sentís andando aquí en la orilla de la playa, Nelson? Vos ya que no has expresado tus sentimientos. Pues yo me siento motivado y a la vez con miedo, vamos. Pero... Con miedo vos. ¿Ah? Con miedo vos. Sí, vos, porque en eso viene alguien, vos, si nos quiere hacer daño, pues está jodido, vamos. Sí, o sea, Agarro un leño y me doy, vamos. ese es el riesgo que corremos aquí, va, mucha. Bueno, entonces, ya solo, sé que me pasé en la echada de gasolina. solo eso se sabe, vamos. La leña está agarrando huevos muy rápido. Cabal. Bueno, amigos, entonces, Calmar solito. esperemos de que les haya gustado este video. Estamos compartiendo aquí alegremente. Mucha, ¿por qué se están echando tierra ahora? No, que calme solito. Que se calme solo. Todos los malvaviscos rápido se agarran. Ajá. Bueno, y perdonen por si hay zumbido de viento, pero estamos a la orilla de la playa. Si querés enfocar la luna, Vamos a ver allá la a tu playa. espalda está la luna. No sé la playa. Está bien, pero nosotros vamos a terminar nuestro primer video y continuamos con un siguiente video.